Вице-премьер Алексей Дьячков каһалааччылаах Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр кэмитиэтэ үлэ хаамыытын билсэ Дьааҥы улууһугар тиийэ Кэмитиэт чилиэннэрэ Баатаҕайга, Остуолбаҕа уонна Дьааҥы куоратыгар үлэлээтилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Алексей Дьячковскай бөлөҕө Дьааҥы куоратыгар сырыытын Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах Хоптолоох сириттэн саҕалаата. Манна хас биирдии тутуу хайдах баран иһэрин кытта билистэ, итиэннэ үлэһиттэри кытта көрүстэ. Хаамы киһи үөрэр диэн баар туос ураһа тутуллуохтаах, икки өттүттэн туос буолуохтаах, ити хака иһигэр хуох эбийиэк. Ону холбора бу дьон эргэ ыччат бэйэтин культуратын, төрүт культуратын билэригэр, хака курдук ананарыгар, остатан атын омуктар, нуучалар да буоллунар, украинецтар да буоллунар, эбээн да буоллунар, кинилэр бэйэлэрин төрүт культураларыттан дыһыыларыгар бу ыһыах холобура улахан оруолу бириэхтэ. Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар түһүлгэтигэр иккис ыйын тохтообокко объектары тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар. Саха сирин араас улуустарыттан уус идэлээх айар куттаах дьон олоҥхо тула түмсэн айымньылаахтык үөрэ-көтө үлэлииллэр. Бусанабы хаалла уонна ити водоснабжение хаалла. Погодата туга эбэтэбит. Хаар түһэрикке, ардах түһэрикке. Күҥҥэ үстэ барыйар. Хорохтор ураһа туталлар, хорохтор бу тас өттүн олбуорун Уонна Вестайн буола биэни ал. Онтуга дэрри өссө иккис бригада, үһүс бригада бу манна улахан хэргэлэр туруохтаахтар, биэнчэ хэргэ. Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр күнү көрсүү сиэрэ-туома ыытыллыахтаах сирэ эмиэ ураты буолуоҕа. Онон Алексей Дьячковский Хоптолоох сиригэр сырыытын манна түмүктээтэ. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Тымныы Чыпчаала, Дьааҥы куората.